Bon, e reunion aki ta hopi specifico, e ta pa e relato anual di aña 2024, ta asina cu meestal e ta yega parlamento, e tin 10 dia pa nos reagir riba dje, y si no, e ta wordo aproba. Den e caso akinan, Comision di Turismo a sinta cu ATA awe, caminda nos comision a haya un splicacion sumamente amplio, ariba locual ta trata e parti 2024. Pakico ta importante? Pasobra nos mester sa unda nos ta. Aña pasa y nos ta wak cu tin diferente cambionan, parti global, parti geopolitico, cu nos tin cu adapta, pero tambe e sentimento local. Caminda cu awe a bin dilanti, caminda cu e estrategia tambe di turismo a cambia y nos tin cu tene consideracion cu esaki tambe. Mi ta kere akinan nos haya un bista amplio riba locual ta e headquarters tambe afo, Bogota, Den Haag y tambe nos tin e parti di New York, New Jersey, cu ta sumamente importante pa nos tambe ta efo, e parti global, pasobra cu nos por wak cu locual ta trata den Caribe, tin bastante competencia tambe y Aruba tin bon posicionamento pa locual ta e turistanan nan ta gusta Aruba y esaki ta algo cu nos tin cu cuida. Naturalmente, mi tin diferente destinacion tambe cu nos lo kier explora nuevamente, algo nobo pa Aruba, caminda nos diversifica tambe. Cu ta sumamente puntonan importante pa parlamento ta na altura di esaki. 2024, esaki nos por a wak tambe, caminda cu nos wak e mercado europeo a cay un poco, awor akinan nos ta posiciona Aruba atrobe di parti europeo, tin diferente puntonan, por bisa, hopi specifico, cu ta bay explora, por ehempel, Switzerland, caminda cu nos ta bay wak un cambio akinan di parti di airlift tambe, sigur mi ta kere alentador pa Aruba. Un rapport anual ta un refleho di con e aña anterior a bay y ta contene tambe, den caso di ATA, semper nos ta cumpli cabalmente cu e parti financiero, cu ta contene tambe e stempel di aprobacion di un compania independiente cu ta basicamente revisa e maneho financiero di ATA tambe. Pues, como tal, e rapport di 2024 ta contene e goedkeurende verklaring, manera nan ta bisa, di parti di Ernst Young tambe, y nan relato. Pero hopi importante ta 2.5 ta clave. Bo tin bo rapport anual, cu ta refleho di con a bay, pero tambe bo tin bo presupuesto. E bo rapport anual basicamente ta informa bo di conforme bo presupuesto cu bo a fiha na 2023, den caso aki, y tur bo metanan cu bo a stipula na 2023, con a bay. Si nos wak e metanan cardinal nacional, cu ta 4, cu ta con bo volumen di turista ta move, cuanto a bishita, pero tambe cuanto entrada a wordo genera pa medio di turismo, claro, nos a fiha nos metanan, y bo por mira cu a base di 4 indicadornan nacional clave, tur, asina, den cuadro di tur a surpasa basicamente e metanan stipula.